CGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Kami po miyembro kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tamang oras, eksaktong alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kat Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na pagkahapon para sa mga pagbabareta sa lado nasyonal na mabuto sa aga enot sa radyo DZGB. Ako po si Jenny Balyaran at sa idong makakaibahan inatunta ang bareta sa lado lokal na sa linya si Karen Ala. Atab ng Puminuon ang Budget Forum kan Gobyerno Provincial kan Albay para sa mga magiging programa sa sunod na taon 2027. Ang Budget Forum na ginibo kasubago inatindiran kan gabus na mga department head kan Kapitolyo Provincial kung saan ginibo na in preparasyon na tulos sa mga fufonduhan na mga programa ni Gobernador Noel Salbay next year na nakilinyada sa sayang taglan na Albay in My Heart kung saan ang heart nangangahulugan na housing, education, agriculture, road and infrastructure asin technology. Mantang pinagsilikap na nagad ni Gobernador Rosal sa Budget Forum kasubago na ang mga plenumisan niyang ilarani sa Kapitolyo sa Tawo mangyayari by next year 2027 sa paaginin pagpakasug asin upgrade kan mga programa na dapat magkaigwanin fondo sa sunod na taon. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa mga dagdag na bareta. Para sa mga bareta sa lado nasyonal, inaprobaran kay Bicameral Conference Committee ang reconciled version kang propostong mapahiwas sa Private Basic Education Voucher Program sa lakdang na may katuyuhan na paiwasan ng akses sa dekalidad na basic education asin matauwaning mas dakol na pagpipilian ang mga pamilyang Pilipino. Pinagkasundo ng BICAM ang House Bill No. 4744 asin Senate Bill No. 1981 matapos pagtugmaon ang mga probisyon kang duwang propesto maski natapos na ang first regular session kang 20th Congress. Sigun kay House Speaker Faustino Borgidi, katayuhan kang propesto na matawan ni pagkataon ng mga mas dakol na estudyantes na makapag-adal sa mga pribado pang eskwelahan. Tinawan doon ni House Lead Prosecutor asin Batangas Representative Jervilla Luistro na may konstitusyon na responsibilidad si Vice President Sara Duterte na personal na mag-atindir sa Senate Impeachment Court sa pagbuon kan sa iyang impeachment trial sa Hulyo 6 ngunya na taon. Sigon kay Luistro, maski pigtugutan kang impeachment rules na ipresentar kang abogado ang Vice Presidente dai ang pag-atindir may kukonsiderar na not guilty in plea. Tinawan doon ni Luistro na ang paghampang sa impeachment court parte kang paninimbalan ka mga opisyal kang gobyerno susugian sa prinsipyong public office is a public trust. Pagrekomendar kang PNP-CIDG na sangatan ng reklamo si resigned Ateneo Men's Basketball Head Coach Tab Balduin asin 10 iba pa sa pagbalgar sa Anti-Hazing Act katakod sa pagkagadan kang student athletes na sina Rene Batarbonia asin Divine Adili. Ang dating pag-iisip, ang hazing initiation sana, alaga digdi ang team building asin training nag-crossover pasiring sa hazing. Sigun iyan, kay DILG Secretary John Vic Remulla sa sarong press briefing niya na Biyernes.
Ang dapat kutaan na team building activity na ginibo sa Aurora, ginibo para madeterminar kung si isa na miyembro kan team ang makakasabay sa finalist na pigsumiter ni Coach Tab Baldwin sa UAAP, sigun iyan kay DILG Assistant Secretary Brian May Thomas. Ipinaliwanag ni Interior Secretary John Vic Rimulya ang rekomendasyon ka PNP-CIDG na sa angatan ng reklamong pagsuhay sa Anti-Hazing Act sina resigned Ateneo Men's Basketball Coach Tab Baldwin asin 10 iba pa. Katakod ini kang pagkagadan kang student athletes na sina Rene Baterbonia asin Divine Adili sa indang team building sa Dipakulaw, Aurora. Sigun kay Rimulya, presente sa nasabing aktibidad, ang gabos na mga pagrekomendar na sa angataning reklamo sa Department of Justice. Sigun kay Rimulya, daisinda pigkukulugan pero dinarasinda sa peligrosong lugar. Dai maning nagpugol, dai ini nagreklamo, dai nagsabing delikado ini. Sigun pa kay Rimulya, presente sa nasabing aktibidad, ang gabos na mga ipigrekomendar na sa angataning reklamo sa Department of Justice. Aram ni resigned Ateneo Men's Basketball Head Coach Tab Baldwin na 5 sa mga miyembro sa team building activity sa Dipakulaw, Aurora ang daita tao maglangoy sigon iyan kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya. Kang maaraman niyang daita tao maglangoy, tinawan niya ng information kung paano mag-handle ng rift current. Ang dipisil digdi, paano matuturoan ang data tao maglangoy na mag-handle ng rift current sigun kay Rimulya. Mientras napiglinaw kang PNP-CIDG na bako totoong tinawan ng pampagabat ang mga player sa bitis sa tahaw kan sa indang water activity. Iba pang barata sa lado nasyonal, daing ideya ang Ateneo de Manila University as in smart communication sa mga ginibong aktibidad ka mga basketball players sa Aurora kang Hunyo 8 na nagresulta sa pagkalunod kang duwang mga atleta. Sigun kay DILG Secretary John Vic Rimulya, nagluwas sa mga testimonya na dai iniaram kang nasabing eskwelahan mantang naaraman ini kang mangyari ang insidente. Dagdag pa niya, siring man ng Smart Communications na ang role man sa naiyo ang bilang sponsor kang nasabing basketball team. Nagbutuan naman sa investigasyon kang CIDG na ang ginibong team building baka related sa basketball training kundi para maaraman ang sisay ang makakalaog sa nasabing grupo. Nasa 20 ang nag-atindir sa nasabing aktibidad, mantang 17 man ang pwedeng makalaog digdi. Sa nganyang pagrekomendar kang PNP-CIDG ang pagsaangat ng reklamong Anti-Hazing Act kay dating Coach Baldwin asin sa iba pang mga coaches o coaching staff sa Department of Justice. Ipinahayag ni DILG Undersecretary Brian May Thomas na ginibo ang team building activity kang Ateneo Blue Eagles sa Aurora para madeterminar ang mga miyembrong makakaibahan sa finalist na isusimiter ni resigned Ateneo Men's Basketball Head Coach Tab Baldwin sa UAAP Board. Ini dahil 20 atleta ang presenteng durante kang aktibidad pero 17 man sana ang nasa listahan na dapat isumiter sa UAAP Board na nangangahulugan na tulong miyembro ang dai makakasabay. Nagpahiling sa ebidensya na nakalap kang CIDG na ang aktibidad ginibo para ma-screen o bilang requirement para sa entrance sa listahan sigun pa iyan kay Thomas.
Ipiglinaw ni DILG Secretary May Thomas na rekomendasyon pasanak ang DCIDG na magkaigwan ng preliminary investigation sa pagbalgar sa Anti-Hazing Act kay resign Ateneo Men's Basketball Head Coach Tab Baldwin asin sa 10 iba pa. Pwede ning mabago o madagdagan base sa magiging basingan o investigasyon ng Department of Justice. Sinabi ni Yusek Thomas na maaraman kung ano ang evaluation ng DOJ matagdai mahali ang homicide bilang posibleng offense. Ano tang sinabi ni DILG Secretary John Vic Rimulya na isusumiter ni Dangonya na Biyernes ang rekomendasyon as in records of investigation sa Department of Justice. Padagos na makikidamay asin masuporta ang Ateneo de Manila University sa mga pamilya kang nagadan na student athletes na sina Rene Baterbornia asin Divine Adili. Sigon kay ADMO President Father Robert Bobby Yap, ini ang pahayag mo niya na pagkahapon sa ginibong konferensya kang National Bureau Investigation kasabay kang asigurasyon na magkapadagos ang sa indang paghagad ding tawad. Dagdag pa niya na nag-officer na sinda asin nagtauning support assistance sa mga ini asin magkapadagos sinda nagigibon ini sa mga masunod pang taon. Naglatag man si Senador Robin Padilla ng resolusyon na Senado para matawan ng pag-umaw ang buhay, legasiya at sinaging ambag sa Philippine sports kang nagadan na Ateneo Blue Eagle student athlete na si Rene Clert Bobet Baterbornia. Sa iralong kang Senate Resolution No. 472, pigmidbid ni Padilla ang dedikasyon, ang tibay, asin pagiging inspirasyon ni Baterbornia sa mga kahobinesan na Pilipino, siring man ang sa iyang pagpadaba sa pamilya asin sa nasyon. Sigun sa resolusyon, haloy ng pigmidbid kang Senado ang mga atletang Pilipino na nagtataon ng onra sa nasyon sa paagi-iyan kang trayumpo asin sakripisyo sa paagi kang sports. Ipigladawan si Baterbornia bilang sarong mahigos, disiplinado, asin matibay na student athlete na nakapagtaon ng marka sa sports dahil sa iyang tibay sa mga kompetisyon sa laog asin sa luwas kang nasyon. Iba pang bareta sa lado nasyonal, kinumpirmar ni Senadora Risa Ontiveros na dai nagsipot ang Germany-based developer kang online game na Gearbox na si Felix Philip sa pagdangog kang Senado sa Hulyo 1 katakod sa insidente kang pambabadil asarong eskwelahan sa Tacloban City. Nainot nang nagluwas sa investigasyon kang mga otoridad na adik sa online game ang saro sa duwang suspect sa insidente. Sigun kay Ontiveros na mahagad siya ng tabang sa German Embassy in the Philippines para i-facilitate ang partisipasyon kaini sa pagdangog kang Senado. Gustong direktang haputon ni Senador Ontiveros si Philip katakod kang guardrails kang kawat, partikular sa age safeguards, content moderation, as in exposure ka mga nagagamit kaini sa harmful online communities o behavior. Iba pang barata sa lado nasyonal sa sakuyang pagbabalik. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa pagpapadagos ng mga barata sa lado nasyonal, kinumpirmar ni puga-puga na ang konstruksyon kang pagigibong bagong National Kidney and Transplant Institute o NKTA Legazpi Building o Legacy Building susog iyan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Public Works Secretary Vince Dizon na target ining matapos sa Desyembre 2027 na mas atab sa enota target na March 2028. Sigon kay Public Works Secretary Vince Dizon, target ining matapos sa December 2027 mas atab sa enot na quarter kang Marso sa 2028. Ipig-inspection man kang presidente ng edipisyo sa Quezon City ngunya na Biyernes, Hunyo 26 ngunya na taon. Ipighiras ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang pagtindog na dialysis center sa National Kidney Transplant Institute o NKTI may kukonsiderar na pinakadakula sa Southeast Asia. Katuyuhan kaini na mapahiwas pa ang serbisyong medikal para sa mga pasyenteng may chronic kidney disease. Sigun sa Presidente, sobra 11% ka mga Pilipino ang may CKD, kaya pinakusugman kang gobyerno ang mga programa sa paglikay asin pagbulong sa nasabing helang. Para kaini itinaas kang PhilHealth ang benepisyo para sa dialysis patients, kasabay na ang dagdag na hemodialysis sessions asin masalangkaw na coverage kada session. Target na magpuon ang operasyon kang bagong dialysis center sa enot na parte kang taong 2028. Suportado kang Philippine National Police ang pagripaso sa mga biyolensya o may biyolensya na video games sa tao yan kang kaaditan na pwedeng magkausa ng pangaarog o copycat behavior sa mga kaakian. Sigon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr., nagtatubod ang PNP na ang anumang proposal siring kang pagban dapat na pag-adalan kang Kongreso asin ka mga concerned agencies kang gobyerno, katuyuhan iyan na masiguro na ang mga polisiya base sa pag-aadal asin interes ka mga kaakian.
Inako man kang Malacanang na kaipuhan dagdagan kang gobyerno ang paggastos lalo na sa mga proyektong pang-infrastruktura para mapakusog ang dalagan kang ekonomiya. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, base sa pag-aadal kang economic team, bako sa naepekto kang global oil crisis ang naging dahilan kang pagluya kang economic growth kang nasyon. Sinabi ni Castro na sigon sa Department of Budget and Management o DBM Secretary Kim De Leon, naging maluya ang paggastos kang gobyerno, partikular na iyan sa infrastructure projects dahil sa mas maigpit na pag-aadal bago magpaluwas ng pondo. Resulta ini kang issue sa mga maanumaliyang flood control projects kaya naging mas maingat ang gobyerno sa pag-aprobar kang mga gagastuson. Ultimo sa detalye, kambarata sa lado nasyonal, nagtutubod ang Malacanang na parte kang diskarte kang House Prosecution ang paghampang sa kontrobersyal na si Mary Grace Piatos bilang testigo. Ini ang reaksyon kang palasyo matapos kumpirmaron ni House Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua na saro si Piatos sa 25 na testigong ihahampang ninda sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, partikular na ang may kinaaraman sa issue kang confidential funds. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nasa prosecution ang pagdesisyon kung sisay ang sa idang ihahampang sa mga testigo. Mentras, naunambitan kang Palace official na base sa datos kang Philippine Statistics Authority, ining record kang pangaran na Mary Grace Piatos kaya posibleng madipisilan sinda na aramon ang nasabing persona. Mentras, inagyat naman ni House Prosecutor asin Manila 3rd District Representative Joel Chua ang kampo ni Vice President Sara Duterte na iampang si Mary Grace Piatos sa impeachment trial para dagustang malinawan ang kontrobersiya may kinaraman sa paggamit kang confidential funds. Yan na ang mga kabilugan ka mga bareta sa lado nasyonal na nagbutwa ngunya na pagkaaldaw asin posibleng magbutwa pa sa aga base sa mga nagbuluwas man sa national media outlets. Nakasabay ta sa pagsurat ka mga bareta si News Director Mar de la Cruz. Sa pangaran ni Nicole Ann Gloriani, ako po si Jenny Bati Bayaran, nakaibahan ta sa lado technical si Kuya Nems Flora, mabalos sa pag-antabay. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Realize